Ndanezerewe kandi ko Imana inyongeye igitondo ciza kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero imbere yuko tuganira, banywanyi ba Holy Canaan TV, nagira ngo tubanze twishire mu maboko y'Imana. Reka dufate akanya dusengane namwe. Mana Data Rugira byose uri mu ijuru, Se w'Umwami wacu Yesu Kristo, w'imiryango yo mu isi yose yitirirwa n'indimi zose, nje guhimbaza kuri uyu munsi mwiza ku mugisha uduhaye wo guhema umwuka w'abazima, kuko si bose batewe iteka nk'uko. None Mana y'amahoro, ndakunira haje rero, ndasubiye kukwiha wese ngo nkoreshe ivyo ugomba uyu munsi, ndakubere ituyo wiciramo kugira ngo ugaburire abana bawe. Mpwemu Yera, mufasha mwiza twahawe, ngwino ubane natwe kandi tugirire neza. Hanyuma icubahiro n'ishimwe bibi vy'Imana yacu, mu izina rya Yesu Kristo senze gutyo, amen. Ni ukuri biraryoshe kandi birahimbaye ko abana b'Imana tuvyuka dusangira ijambo ry'Imana. Ni ukuri ndatera intege umuntu wese ariko aranyumva, wamugira umwete wo kumviriza ijambo, wo gusoma ijambo, wo gusenga, kuko wiragije Imana, ni ukuri Imana ikugirira neza. Imana ibana nawe, wirirwa n'amahoro, wirirwa n'umunezero. Rero ijambo Imana yampaye ngo tuganire namwe uyu munsi riravuga ngo Imana irashaka kutandukana n'abantu muriko muragendana kugira ngo iguhezagire. Haleluya! Hariho abantu mushobora kujana mu buzima bigatuma Imana idashobora kuza mu buzima bwawe. Hariho abantu bazi ngo barakijijwe, bari kumwe n'Imana, barasenga, Imana irabumva, mugabo yakuraba abantu mugendana igasanga nturashika aho ishobora kuguhezagira. Rero rimwe na rimwe biradusaba kwitandukanya kugira ngo dushobore kumva ijwi ry'Imana kandi n'Imana ishobore kutwihishurira. Reka dusome mu ijambo ry'Imana mu Itanguriro igice cya 13. Turasoma kuva ku murongo wa 14 dushikane ku murongo wa 18. Haravuga ngo: Uhoraho yongera gusezeranira Aburahamu. Loti amaze gutandukana na Aburahamu, Uhoraho abarira Aburahamu ati: "Unamura amaso yawe, uheraho aho nyene uhagaze, witegereze mu buraruko, mu bumanuko no mu buseruko no mu burengero. Iki gihugu cose ubonye ni wewe nzogiha n'uruvyaro rwawe gushitsa ibihe byose, kandi nzogwiza uruvyaro rwawe rungane n'umukungugu wo hasi. Namba umuntu yoshobora guharura umukungugu wo hasi, n'uruvyaro rwawe nuko rutazoharurirwa. Va hasi ugendagenda iki gihugu iyo kiva kikagera, kuko ari wewe nzogiha." Aburahamu yunguruza amahema, aragenda aba iruhande y'ibiti vya Mamuri vyitwa imyeroni biri i Heburoni, ahubakira Uhoraho igicaniro. Imana igihe yagutsa Aburahamu ikamubwira ngo ave iwabo, ave mu gihugu c'iwabo, ave mu nzu ya se, atandukane n'ibigirwamana vy'iwabo, Aburahamu nta wundi muntu n'umwe yari yamubwiye ngo bahagurukane, ariko aca ahagurukana na muhungu wabo yitwa Loti. Imana iraceceka, ntiyasubiye kuvugana na Aburahamu, ntiyasubiye kuvugana na Aburahamu gushika aho Imana iteje kutumvikana hagati y'abungere babo, kuko ngo bari bafise ubutunzi bwinshi cyane. Hanyuma biba ngombwa ko haba kutumvikana kw'abungere. Aburahamu, kubera yari umuntu agororotse, araraba kuzohava ashwana n'umuhungu wabo, aramwinginga ati: "Loti, raba dufise ubutunzi bwinshi, hatanguye kubyuka amatati hagati y'abungere." Ati: "None kugira ngo dushobore kubana amahoro, reka dutandukane." Haleluya! Reka dutandukane. Naha mubona ngo Aburahamu amaze gutandukana na Loti, haleluya, Imana isubira kuvuga. Uyu munsi Imana ishobora kuba yaracecetse mu buzima bwawe kuko yaguhagurukije wenyine, ariko ushaka guhagurukana n'abandi. Biragusaba rero by'ukuri. Usubire urabe umuhamagara Imana yaguhamagaye, usubire urabe by'ukuri ko uri kugenda nk'uko Imana yaguhamagaye. Hariho ndetse n'abaja, narabivuze nti hariho n'abaja no mu mihamagaro itari yabo, bigatuma Imana iceceka. Haleluya! Kandi by'ukuri wewe ukaba uzi ngo waravuganye n'Imana, ariko Imana yaraba uko wahagurutse, ikabona wahagurukanye n'ibintu ukwiye kubanza kwikunkumura. Haleluya! Biba ngombwa ko Imana iteza ikintu gituma umwana wayo ashobora kuguma wenyine, kugira ngo Imana ishyitse isezerano ryayo. Haleluya! Rero nagira ndakubwire uyu munsi, wirabe, urabe igituma amasezerano yawe adashika, kuko Imana yacu ngo si yatevye. Haleluya! Ariko kenshi hari aho ateba kubera twebwe nyene. Haleluya! Urumva ko Imana iraceceka, iraceceka, ntiyasubira kuvugana nande? Na Aburahamu. Ariko iyo mitongano imaze guhera, Aburahamu, kuko yari azi neza, haleluya, yari azi neza icyo yavuganye n'Imana, yari azi neza ko ahari aho ari hose Imana azoyihabonera, abwira umuhungu wabatumviriza: "Wewe raba aha hantu tuba, ucagura aho ushaka." Haleluya! Ati: "Ucagura aho ushaka." Loti, kubera yari afise amaso kandi atari n'ico yari yaravuganye n'Imana, ngo araba ahantu hashashe. Haleluya, haleluya! Ariko Aburahamu wewe ngo araba mu misozi, aravuga ati: "Ntaco ugendagenda muri iyi misozi." Ari naco gituma ngomba kuvugana n'abantu bose bakunda kurwanira no mu mihamagaro yabo. Ariko woba by'ukuri waravuganye n'Imana, hama ukaja guteza intambara, ukaja guteza intambara. Umviriza, ubonye uwo muri kumwe ateje intambara, ukabona ariko agenda uko utashaka wewe, vana nawe, tandukana nawe, kuko urazi neza iyo mwavuganye. Haleluya! Iyo mwavuganye niyo kwizerwa, iyo mwavuganye ibyo yakubwiye izobikora. Haleluya! Kuko dufise Imana tuyivuguruza ku isezerano ryayo. Rero utaratahura neza umuhamagaro uri ku buzima bwawe, ukamenya n'ingene ukwiye kuwifatamo n'ingene ukwiye kuwuhagararamo, bizotuma kenshi ushobora no gucika intege, ukanidodombera Imana yaguhamagaye, kandi atariyo yananiwe, ariko ari wewe wayobewe uko ukwiye kugenda. Haleluya! Rero nagira ndakubwira uyu munsi ngo raba Loti wawe. Haleluya! Raba Loti wawe, umukure mu buzima bwawe, hama Imana ibone gusubira kuvuga. Haleluya! Imana isubire guha amasezerano, Imana ishobore no gushitsa amasezerano yawe. Uko iri kumwe na Loti, amasezerano ntazoshika, kandi Imana ntuzoyumva. Haleluya! Imana ntuzokumva ijwi ryayo. Ariko niwavana na Loti wawe, hala sele bonde tari, nta kizobuza na kimwe ku Imana ishyitse ibyo yavuze. Aburahamu iyo atabona by'ukuri ati, kandi n'uwo mutima, hinge nkubwire, burya abantu bafise isezerano burya ni igitangaza, dukwiye no kubitondera. Imana irashobora gutera umuvurungano kandi ubabaje, ukanababara mu mutima, kumva ari umugambi w'Imana. Haleluya! Imana ibona ko idashobora kuguhezagira ukiri kumwe n'uwo muntu. Rero ntukababare, ntukababare ngo ucike intege, uvuge ngo ibintu biracitse. Oya! Aburahamu yarakunda umuhungu wabo, umuhungu wabo yarakunda se wabo, ariko kuko Imana yabona ko umwana wayo ariko arateba mu ikorosi, ituma haba ikintu gituma batandukana. Ni kenshi tumaze kubibona, ugasanga umuntu harabaye ikintu, ugasanga uri kuri dodomba, ugasanga uri kuri doga, ugatuka Imana ko yaguhemukiye, ugatuka ndetse n'abo mukorana ko baguhemukiye, mugabo ntumenye ko ari umugambi w'Imana. Haleluya! Rero inzira z'Imana, abantu b'Imana, ziratangaje. Rero ibidushikira byose ntitwame tubona ko biva ku mugwanizi, hari n'iby'Imana yemera. Aha womengo Satani niyo yagihagarara muri aba bantu babiri, ariko wari umugambi w'Imana kugira ngo Imana ironke ingene ishitse isezerano ryayo. Rero ikintu ndakwifuriza ni ukuraba Loti wawe kugira ngo witandukanye nawe, kugira ngo ubashe gushika hehe? Ubashe gushika mu masezerano yawe. Imana si icegwa, Imana si ihemuka, oya. Gusa wewe uraraba ko atari we wayiteye umugongo. Mugabo niba utayiteye umugongo, ukaba utaranabishikamo, ihangane. Hareruya! Imana hari ikiri kwiragukoramo. Rero Imana yo mu ijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza. Ndabashimiye. Imana y'imbabazi n'urukundo, uri mwiza kandi ugira neza. Ndashima ko ku munsi duha ingabire ikwiriye kugira ngo idufashe muri runo rugendo. Hariho benshi uyu mwanya bari bazazaniwe, hariho benshi uyu mwanya batabona inzira yo gucamo, canke bariko baridodomba bavuga ngo Imana yarabahevye, Imana yarabataye. Ariko uri Imana idatera umugongo abayo, uri Imana iterengagiza amasengesho y'abana bayo. Nyemerera rero, se mukunzi mwiza, umwe umwe wese yumvise iri jambo, hakaba yari afise Loti mu buzima bwiwe atuma adashika mu masezerano yiwe, nyemerera ukore ku maso yiwe yo mu mwuka kugira ngo abone ibimukikuje, abone ibyo ariko aragenderamo ko bidatuma useruka ngo ucitse isezerano ryawe. Mana, ndagukunda kandi ndagushimira cyane. Uri umwizigigwa, ugira neza iminsi yose. Kandi iri jambo ndazi ko atana rimwe ijambo ryawe ryoze ngo rizire ubusa. Ndazi ko hari aho wariteguriye. Reka rero ribagirire ikimaze, hama ishimwe ryose n'icubahiro cyose bigarukire wewe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko ubyumvise, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito, amen, amen. Mugire umunsi mwiza, muri umugisha.